Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Epril 2020, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. World Press Photo bokcíc faiye AFP fotó maroya Yasushi Shibaye. Ruza tarawi adde Idor nuwas górot foribár fésla goijjé Saudi Arabe. Hóboror tafsil. Agency France Presse or fotó maroya Yasushi Shiba duniyat beggúnottún aró maniwala gom fotó mari World Press Photo bokcíc faiye. Fotó ziyán loi bokcíc faiye yían Sudanot inkilab soledde thaimot juan ókkole poetry yani cáiri fori maincóre himmot dedde yían de zana giyé. Shiba gelde bosór fotó yían loiye zere fan adde inkilab miliyóre hoddúr takotwala ói fare yíanoré daháiye hoi jaj ókkole fotó yíanor bicí tarif goijjé. Fotó yíanor zoriya Shibaye General News Signals category r bokcíc ó faiye. Fotó yían gelde bosór Junor 19 taríkot Sudanor razdán Khartumot loiye, zere juan fua ekzone cáiri forer, ar fisé aró juan ókkole yar bade bade inkilabor thaimot foijjíl. Ar gura inkilabor thaimot sirf ibá uggúa cántiwala hórtal aññí dekkí, ar hítarar subor ar jununoré sai bicí ammok ói buli fotó maroya Shibaye AFP re bokcíc fai bade hoiyé, zibá ekzon Japanor decitta. Gelde bosór zibá Sudanot inkilab cúru óiye híbat militariye Umar al Basharor hókumote lama di bade Augustot militariye honó boitta power bari loi hókumot banaibár fésla goijjíl. Fura duniyat seheti mosibot soledde yíanolla Saudi Arabor bor mufti Abdul Aziz bin Abdullah bin Muhammad Al Sheikhe e bosór tarawih adde Idor nuwas górot foribó hoi cukkurbare elan goijjé. Ar Idor nuwas ókkol górot honó hútba sára foribó buli hoiyé. Fésla yían biyaramor gonti bec ódde yíanolla loiyé buli hoiyé, ar yar bútore 500-or uore noiya biyaramma lot faidde yíano hoiyé. Saudi dórmor uzire mamla yíanor uore mocara gorédde bicí lamba thaim loti ór, ar ehón bafi sinti maincór bálailla fésla yían goijjé dé dahá zar. Aijjó muntú háj aiyédde híba ki óibo né noóibo yíanor honó fésla nógoré, ziyánolla fura duniyar musolman ókkol intizarot asé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottu asé dé bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.